seperti ada yang jalan As. Tapi jalannya tuh di semak-semak gitu ya. Gue nggak tahu di kamera nggak tuh dapat ketemu. Cuma di sebelah kanan saya ini kayak ada yang jalan As. Sepertinya itu lagi kayak dia lagi perang PUBG guys. Dia lagi kayak apa step namanya ya. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Oh yes, kembali lagi di vlog horor saya ya bro. Sebenarnya sih ini tadi gua udah ngevlog horor di salah satu lokasi lain. Cuman ini dilanjutkan lagi ke perjalanan atau lokasi selanjutnya guys. Gila gak sih? Satu hari seberapa jam kemudian langsung bikin konten lagi guys. Bro mantap tak gara-gara subscriber nu menta orang ditanyain vlog horor ting di titah neangan naon sebenarnya gitu. Jadi lokasinya ini ada di salah satu villa juga sama. Ini benar-benar request saya sih karena memang ini waktu itu pernah saya mau bikin konten di sini tapi nggak jadi Pak Sian balamanya. Karena saya bersama orang-orang yang penakut juga pada saat itu. Tapi di sini mah sekarang orang-orangnya pada beraninya dukun KB ya mah gitu. Jadi ke saya lagi jadi aya rasa berani lah saat itu gitu nya meskipun di najur hati oh aya naonnya itu bisi gitu kan. Oke, jadi di sini benar-benar rumah yang udah nggak kepake atau salah satu gedungnya udah lama banget Pak. Saya bakalan kupas tuntas apakah di dalam didinya teh aya sesuatu anu macem-macem anu aneh-aneh gitu ya saya. Makanya saya teh penasaran. Sosok yang ganjil cek amang Agus oge tah tinggal nyetir bari HP si eta mah nya tah tidak nge-YouTube gitu patut disieu atuh bos. Sesosok makhluk yang tidak patut untuk dicontoh kayak gitu tas. Tidak baik untuk dicontoh ya seperti itu tas. Cek masih ada suaranya. Oke, seperti apakah lokasinya? Ini udah deket sih di depan sana. Alus lampu murah kok. 5 kali. Oke, kalian mending langsung aja subscribe dulu dah ya, like-nya juga. Seperti apakah? Let's go. Bisa? Tuh. Nah, oke. Jadi ini depan lokasinya, ya. Di depan lokasinya ini kita jujur guys, ini di nah guys, di dia bro, tah bercicing lah nya di dinya. Kelak cicing lah. Kasih cicing lah bisa tak rada sisi. We are the champion. Jadi guys, kita akan minggir dulu guys. Kita mipir helanya bahasa Sunda lama. Tapi ini jujur ini wah pokoknya bener-bener parah sih. Oke, kita turun guys. Bismillahirrahmanirrahim. Pereman lo lampu. Anjing. Hah? Jangan naon anjing. Assalamualaikum. Jadi guys. Coba lampu, Bro. Kenapa, Bro? Kalau coba orang penasaran. Gimana? Ada yang nongol katanya. Tapi saya penasaran, Mas. Assalamualaikum. Katanya kata bapak satu lagi ada yang nongol, tapi saya penasaran, Mas. Halo, sahabat-sahabatku. Saya tidak mengganggu di sini, tapi saya ingin bersilaturahmi. Jadi waktu itu saya ke sini sih kalau nggak salah. Bukan di sini tapi di sebelah belakang lagi ya. Tapi ini benar-benar pohon yang sangat tinggi sekali ya. Wow. Ini salah satu villa ya, jalan salah satu villa. Ya, guys, ini pohonnya benar-benar. Oh, iya, Bro. Iya, Bro. Ini guys, yang saya maksud ini. Nah, di sini. Assalamualaikum. Tuh ada salah satu villa di sebelah sana, kelihatan nggak sih di kamera? Ada kan tuh yang putih-putihnya? Itu villa. Waktu itu saya pernah ke situ, cuman nggak dilanjut Pak karena hawanya beda. Hawanya beda waktu di situ Pak. Coba sini. Sini Pak. Perasaan Bapak gimana Pak? Saya bakalan jadi kameramen aja deh. Dikit panas. Dikit panas. Serius, Ya. sumpah. Ya. Ini merinding. Sumpah ini merinding kok ya, gas. Ini merinding gas, sumpah. Bentar. Seperti yang saya tadi bicarakan di opening tadi. Sebelum dari sini kita menuju ke salah satu villa, cuman tadi nggak merasakan sesuatu. Di sini saya benar-benar merasakan kayak merinding mas. Mantap bro, hawanya beda ya. Saya orangnya benar-benar jujur. Ketika saya merinding ya merinding, ketika saya merasakan B aja ya B aja gitu mas. Ini benar-benar merasakan saya merinding bro. Mantap ya. Hawanya berbeda ya. Ini kalau kita ke sebelah sana, tadi ada villa itu, kita harus naik dulu ke tebing-tebing ini, guys. Ya kan, yang ditakutkan sih ini mobil aman nggak sih di sini? Aman ya? Ya terserah sih, terserah bapak-bapak di belakang apakah mau menjelajahi villa tersebut ke dalam lagi, apakah gimana sih naik orai gitu saya malas. Ya, tanya. Sieun aya orai ya. Bisa. Gitu asin aya orai gitulah. Cuman saya teh penasaran sih waktu itu saya pernah ke dia soalnya mang. Oh, pernah
naik oge ka dieu. Lumayan angkernya. Lumayan angker. Wah, sugan aing teh eta naon tabrai. Kirain gua apa tuh guys? Padahal itu cuma batang tadi ke sorot lampu. Cuman ini jalannya bener-bener. Yuk, ini kayak kebun ya? Pak, sorotin ke itu, Pak. Sorot. Kita nggak bawa senter sih. Senter sih. Kita nggak bawa senter. Cek. Men bisa 2 kamera teh nu hiji. Si ieu pan. Tapi kadi itu arahna. Sok kana tapi. Uji nyali kumaha eta. Ayo Pak. Bagus perasaan. Sini coba Mang Agus teh tinggali ke dia coba. Mang Agus teh kumaha ya teh tinggali cicing-cicing jeung busiat udah Mas sumpah. Coba kumaha Mang Agus? Ka dia coba mana ieu lampuna coba Mang Bro. Sieun euy. Sia tuh nya ieu canangan sieun. Gitu betul. Gimana perasaan Nara? Itu bohong itu. Ya sedikit menantang sih. Mang Agus lain orang dia kan ya? Orang dia Apakah emang suka ngelewat ka dia atau kumaha? ya Beneran aing. pernah ada kerjaan juga di atas gitu. Ada kerjaan juga di atas. Jadi bolak-balik sih ke sini bolak-balik sering. Ya, kalian nggak percaya kan? Ini lihat. Ini pohon ya. Di sebelah sini As. Coba sebelah sini. Wow, ini As. Biasanya pohon pisang suka ada naon, Bro? Eta we nya. Eta we. Eta. Tapi saya penasaran masuk ke dalam. Ini lebih dekat lagi sih pilanya, cuman yang saya takutkan memang sieun aya oray apa kumaha gitu. Ular lah takut. Ularnya, oray ya biasanya. Lokasinya benar-benar cukup ya, tanda kutip ya. Atas kali. Mana atas? Set. Sini ya. Sama. Itu di mana dulu tuh? Enggak. Dulu. Tak orang apa. Hah? Ada anak orang masing-masing. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, aku berasa beri calik apa kumaha ada mau bisanya calik mah nya. Beri coli teh. Oke. Jadi ya, karena di sini memang narasumber kita adalah Mang Agus karena pribumi daerah sini. Saya akan menanyakan beberapa hal kepada Mang Agus. Mang Agus pernah tuh sih lewat ke sini? Pastilah ya, pernah ya. Pernah. Lewat jam berapa? Maksudnya paling malam tuh jam berapa sih? Paling pagi pernah 1:30 pernah. 1:30 pernah lewat sini. Nah, jam 1 Ada keadaan naik motor atau naik gimana? motor. Naik motor keadaannya sendiri apa berdua bertiga? Sendiri. Sendiri ya. Jadi Mang Agus pernah sendiri. Entah apa yang pernah dirasakan ketika lewat ke sini, Mang Agus? Ya kalau saya dengar sih banyak cerita yang mistisnya di daerah sini. Ya. Cuman saya pribadi belum pernah ngalamin gitu kan. Tapi ya agak lumayan juga lah kalau lagi sendiri gitu kan naik di motor. Agak gimana gitu, beda lah. Rasanya itu beda pas. Rasanya kumaha tuh Mang Agus rasanya? Anjing banget. Anjing banget gitu ya. Jadi rasanya beda ya pasti awalnya Iya, beda. kayak gitulah. Memang dari segelintir atau mungkin sebagian banyak orang di daerah sini ketika kita lewat jam udah maghrib pun di sini memang rada-rada tanda kutipnya Mang Agusnya gitu ya Mas ya. Gitu. Rada-rada tanda kutip. Memang saya pas tadi awal kesini memang saya merasakan hal yang sangat berbeda. Entah itu saya merasakan kayak merinding Mang Agus merinding tuh Iya, tadi sama lumayan sih, ya. lumayan. Beda dengan hal lainnya, beda dengan hal tadi pas di lokasi yang lain ya Mang Agusnya. Lokasi yang lain beda. Lokasi yang tadi kita datangi itu beda banget. Di sini benar hawanya benar-benar panas terus merinding guys. Getaran-getaran itu bener mantep bro. Mantep pisannya. Panas. Oke gitu Mang Agus. Ada yang bisa diceritakan lagi mungkin? Oh gini aja guys. Mang Agus pernah melihat gak sih makhluk gaib seperti itu? Pernah Ya. melihat atau suara-suara? Kalau pribadi masih belum pernah. Kalau pribadi cuman dengar banyak dari warga asli sini kan saya bukan asli ya. Cuman pernah juga ada kerjaan di atas jadi lewat ke sini itu setiap malam pagi bahkan 1:30 jam 1 1:30 jam 2 pernah ke sini gitu kan. Nah, denger mah dari orang sih banyak
ceritanya yang katanya itu di jalan persis di sini itu banyak yang nyegat gitu kan. Nyegat tuh apa Mang Agus? Ya maksudnya istilahnya apa ya? Ngehadang gitu Oh, kan. menghadang. Itu bahasa Sundanya kan nyegatnya menghadang. Nyegat gitu lah. Menghadang itu apakah orang, apakah makhluk tanda kutip, apakah apa itu yang Ya kurang menghadangnya? tahu juga sih, soalnya belum pernah ngalamin. Ya istilahnya gimana ya, dengar dari orang gitu kan, ada makhluk-makhluk yang ya istilahnya bukan orang lah gitu. Iya, tapi Ya, bagusnya ada juga. lamun dina logikana emang tangkal-tangkal teh gede di dinya. Ya lumayan. Jadi pohon-pohon yang di sini besar-besar. Kalian lihat tadi sendiri ya, lihat sendiri. Tadi ada tangkal pisang, pohon pisang ya. Di belakang saya ini ada pohon pisang, berarti tandanya pohon pisang biasanya ya kesukaan itu ya, saya kesukaan monkai maksudnya gitu ya. Gitu. Sesuatu. Hah? Kesukaan sesuatu. Ya, urusan ya gitulah ya. Tapi di sini ada air apa nih, Mak Agus? Itu Iya. ya naon itu? Ini mah air buangan dari Ya. petani kayaknya, dari kebun. Petani ya. Makan. Ngomong. Jadi nama kayak dijumpa. Hawana beda sih, As, ya. Iya, Jadi pertama juga sih beda sih dari tempat yang tadi tuh. Beda Yang sekali. pertama sama yang kedua, ini yang ketiga kan benar-benar gimana ya, udah ngerasain gitu, ada aura-aura yang beda gitu lah. Aura-aura keungna ya, Aura-aura, iya maksudnya aura-aura kasih kayak gitu. tong aura kasih atuh dibawa eta mah puting kayak di kamar eta mah ningali foto aura kasih mah. Jadi seperti itu ya. Jadi di vlog saya mah lagi di tempat horor pun kita masih bisa bercanda-bercanda ya, biar tidak terkesannya horor pisan, tegang pisan, biar teu kitu ya guysnya. Kita mah bodor we di mana we gitu. Karena emang bersilaturahmi mah nya. Mantap. Kita mah datang ke sini cuma bersilaturahmi. Katambah subscriber saya teh mah Agus itu ya tah. Hayo we. Itunya. Orang ngambil stok lah saat ini. Saya kacau itu. Ngacau mana ya? Ini dulu itu. Ini. Ini. Mana di foto? Itu video. Tapi nggak bagus. Enggak, saya di sini jadi nggak sambil ngomong dulu ya, karena pengen tahu sekitarnya tuh ada suara apa ya. Kayak gitu aja, guys. Saya bakalan menelusuri daerah sini aja dulu. Benar aku diceritakan gitu. Cek ya. Oke, jadi di sini saya ditinggalin sama beberapa teman saya tadi bertiga, dan saya di sini mau merasakan apa yang saya rasakan. Ini saya di sini sendirian. Memang di sini auranya benar-benar kuat sekali ya. Saya di sini gak bakalan dulu ngomong apa-apa, biar teman-teman atau yang nonton sekalipun yang rasain ada suara apa. Saya dia Mas, mantap bro. Kalau kalian ngelihat sesuatu atau suara apapun itu terdengar, kalian komentar aja bro di bawah ya. Di menit keberapa komentar aja. Halo. Assalamualaikum. Di sini saya
cuma ingin bersilaturahmi, tidak bermaksud untuk mengganggu. Ini di sekitar sini saya panas ya. Ya, terlalu panas panjang maut ya, sih. Maksudnya ini beda panasnya, guys. Ini beda panasnya. Seperti ada yang kayak gini, As. Gitu tah. Gimana ya ngejelasinnya, susah saya, As. Ini saya nggak tahu udah berapa menit. Cuman kalian pasti penasaran ya. Ini bener-bener saya sendiri ya, bro. Cangkel orang teh sebenarnya mah gitu lagu kita. Saya punya makanan sih kalau nggak salah di saku. Mantap bro, sepotong lagi ya. Assalamualaikum, numpang makan ya, karena saya kelaparan. Ini murah guys. Ayo hayangin ya. Coba jangan sampai kita membuang sampah sembarangan ya. Kita masukin aja dulu ke saku, nanti kita buang guys. Jangan sampai kalian berpikiran, bang, jangan lu makan lagi pas di sana bang. Kalian jangan berpikir kayak gitu ya. Nanti saya buang sebelah sana. Karena ini kotor banget guys. Gak ada kata-kata sebelum 5 menit guys kalau kayak gini ya. Barusan pas saya ngomong kayak ada suara gini guys. Gitu guys, mantep bro. Saya bakal diam dulu ya. Daging manggil pan rasanya. Anjay. Lucu ya. Cangkel guys, yang diuk tapi basuh. Saya bakal sambil video di HP. Biasanya kalau di HP itu biasanya dapet guys. Biasanya sih kalau lagi sendiri ya. Assalamualaikum. Jadi saya di sini lagi sendiri. Can ka video mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi belakang saya ini pohon pisang ya. Ini saya lagi sendiri. Sekitaran saya nggak ada siapa-siapa. Jadi saya lagi ngevlog horor uji nyali. Sekalian bikin video dan itu kameranya di depan ya. Itu biasanya kamera HP sih bisa menimbulkan atau tanda kutip lah pokoknya. Ini belakang saya pohon pisang. Coba di dia ayam mang oleh tuh di bisi di oleh kan saro orang Sunda. Nanti kalian tonton aja ya videonya. Ini benar-benar saya lagi sendiri lagi uji nyali karena subscriber saya menantang untuk uji nyali di tempat. Tonton ya, nanti pasti penasaran. Saya barusan lagi bikin video ya di WA, sorry WA guys. Cangkel. Saya akan mengecek dulu apakah ini masih terekam apakah tidak. Masih ya, ini udah 8 menit sih. Gimana? Yang saya rasakan di sini memang ini panas. Ting urang tegeureun awak ting kumaha ieu mah nya. Cuman agak panas sih ini sekitaran sini. Lepek guys rambut saya karena di sini hujan, bro. Kalian komentar aja ya di bawah ya. Kalian melihat apakah ada yang lewat sekelebat atau kalian
melihat atau bukan melihat, dengarkan hese ngomong deas. Apakah kalian mendengarkan sesuatu? Apakah kalian tuh melihat sesuatu? Saya mau bilang kayak gitu dari tadi, hese sekali ya. Seperti ada yang jalan, Mas. Tapi jalannya tuh di semak-semak gitu ya. Gue nggak tahu di kamera nggak tuh dapat atau enggak. Cuma di sebelah kanan saya ini kayak ada yang jalan, Mas. Sepertinya itu lagi kayak dia lagi perang PUBG, guys. Dia lagi kayak apa, step namanya ya. Mantap, bro. Hawanya bener-bener beda sekarang, guys. Merinding sekali di sebelah sini. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa untuk berdoa ya, supaya kita diberi perlindungan oleh Yang Maha Kuasa. Kita harus berdoa, jaga-jaga diri. Tak lupa itu ya. Pokoknya harus menurut kepercayaannya masing-masing tentunya. Jadi auranya bener-bener di sini kerasa merinding ya. Beda sekali kalau kita merasakan kayak merindingnya tuh kedinginan, itu beda banget. Ini merinding panas, gitu as. Ini dari tadi emang panas terus sih. Kergering ini mah gas, fix lagi sakit saya ini, lagi hari engas. Kayaknya cukup 10 menit aja ya. Kita nggak bakalan ngangkat ini. Udah 10 menit belum? 10 menit belum. Udah ya, udah 11 menit. Kalian mungkin barusan mendengar sesuatu. Duk. Gak tahu apa, tapi apakah di kamera nggak tahu ada nggak atau enggak. Pokoknya mudah-mudahan dapat ya. Itu satu suara yang benar-benar membuat saya kaget ya, cuk gitu kan. Di sebelah sini sih ini gelap banget ya. Oke, mungkin cukup segini aja dulu ya. Nanti kita lanjut di dalam mobil closingnya. Oh ya, thank you ya udah nonton video vlog kali ini. Itulah tadi, ya seru sekali sih. Jadi si amang-amang ieu tiluan nah, ya ditaruh kang tadi jauh gitu. Orang sorangan ditinggal ya. Jauh masih dibahas. Mantap bro. Jadi kayak gitu ya. Nanti di video selanjutnya gue bakal bikin vlog horor lagi. Gimana Mamang Daca? Ada yang ingin disampaikan? Enggak, pokoknya mah lumayan lah di sini. Lumayan. Nah, sebenarnya ini kita lagi berada di lokasi selanjutnya. Dia pasti kali nyanyian konten sapoe. Gila sih ini tengah malam ya. Mantap bro, demi kalian, demi subscriber tercinta ya. Oh ya, thank you ya yang udah nonton. Pokoknya tong po like-na, tong po subscribe na. Oke, orang Sunda komodi. Ya, komodi Mang. Tos subscribe. Subscribe Ya. Mantap bro. ya, jadi balik. Tong atau yang nyanyian konten nih. Oke. Kita akan uji nyalain lagi nanti, bro. Oke, thank you udah nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke dalam sini. Assalamualaikum. Tuh asaing. Tuh, ayo no berem. Lah. Karena dia mah ayahnya tadi itu coba suara. Tadi tuh. Nah. Saya nggak tahu ya, saya barusan apa ya?